Bueno, ya se oye el sonido de una cascada. Ahora mismo aquí parece que hay algo detrás de estos árboles. Estamos buscando la cascada del río Velelle, que es un lugar secreto, difícil de acceder. Llevamos un rato. ¿Y esto qué es? Atención, porque aquí está, Ferrol por sorpresa, la cascada del río Velelle. Mira, qué pasada. Difícil de acceder por la falta de señalización, no porque sea difícil. Hemos llegado a la cascada del río Velelle, tenéis que verla.